Chini dopha le khaklai thangkha, chwngno si naina phaio, chwngno si naina phaio. Obo gwla. Hoi. Iyang nahole, o kherphang. Hoi. Iyang nahole. Balore balo balo, balore balo balo. Busuni phungo khotaya khorkhoro, jaduna kisa nuro mani khar kharmani, jaduna kha kisa kharmani, o jaduna kha kisa kharmani. Ochaini kong khailogwi Goria bacha khana, kha kochomliya nogo, kha bathakliya, kha bathakliya. Ochaini kong khailogwi Goria bacha khana, kha kochomliya nogo, kha bathakliya, kha bathakliya. Balore balo balo, balore balo balo, balore balo balo. Modi bari ni moso, haibo chong rosong rosong. Modi bari ni moso, haibo chong rosong rosong. Chini para ni sikli rok ni khabuthai rosong rosong, khabuthai rosong rosong. Bini sikamo kolok bai kiting jabra bising bising. Bini sikamo kolok bai kiting jabra bising bising. Busu jorani nokbar sisa khe wngo khasing khasing, wngo khasing khasing. Balore balo balo, balore balo balo. Jaduno kha kisa kharmani, o jaduno kha kisa kharmani, o jaduno kha kisa kharmani, jaduno kha kisa kharmani, o jaduno kha kisa kharmani, o jaduno kha kisa kharmani. Khapangni takhuk tei bukhuksong, tini 21 tarik April, yakhaiba tini Sombar kwlaio. Tinini salo Goria Ter hwnwi chini Tiprasa bosongni bisingo nogo nogo, kami kamio joto jagano palaimani nukjago. Obo hai kheno siri sristini simi palai phaimani o Goria Ter no. Tai tini chwng oro kaisa nuk phaikhe oro bahaino Goria Ter panda palai tongo. Hwnkhe chwng phaidi kok thaisa thainwi oro je Goria Ter palainai rok bai swngwi nailaiano borok bahai khe palai tong, aborokno twi chwng kisa silaiano. Ang oro norokno mangpili o ang tubui phunukha. Oborok joto oro je Goria Ter no palainai rok tei o songchanai rok. Hwnkhe takhuk nini sinimung puila kisa ridi tei tini bo uddege saboni bisingtwi o Goria Ter no palaijagwi tong. Puilano Awai News channel jotono hambai ma rwo, tamni hwnle tini hai obo hai sal jora phano, watwi hai jora phano chwngno kabui swngna bagwi wngkha o club ni secretary. Chwng club ni secretary Biswajit Debbarma. Chwng thanai bisi rok hai kheno taklai bisi o bo. Bosor brum brum no chwng o Goria, Baba Goria Ter no palio, tamni hwnba bosoro waisa se phaio. Abagwi o Baba Goria Ter joto chwng o amchaini khoroksa chakra bai chwrai dul dului chwng obo hai kheno chwng bosor brum brum chini Baba Goria no chwng lamsogo tei palaio. Chwng semaro se taklai tei kisa borok mane bangma hai bo nukjakha o watwi miyani je horni simi watwi wawi khaina malai malai khlai aswk phungni simi je watwi manwi tobo. Obo hai jora phano chwng tobo kosto mosto phano khailaikha, tobo chwng chini Khaka club ni joto members tei takhuk bukhuk chini joto miliwi chwng o Goria Ter no tini se joto aswk joto palai man tongo. Nwng sana naima khe Kha Kwtal club ni uddege no tini ni Goria Ter oro bo gathering khe palaijago. O mane o Kha Kwtal club ni no agi secretary khai phaijak, tabuk chwng chwrairok twi khai tongo. Ang tabuk chwng oro sat jona advisor hisabe tongo. Ani mung khe Soron Debbarma, Gonesh Sodor Para, Thakural Club. Joto amchaini borokno twino chwng o Goria khulumung tini khaio. Haikhe norokni je o ter palai thaino kebo sponsor ba kebo chubachu abo hai rwnai rok tong? Tabuk to chwngno kebo sponsor abo hai rwnai kwrwi, chwng je mansak chini secretary president tei oroni members rok no twino chwng khailai tongo, abo hai rok chwng phano manya. Puilano tini o dibor jorani jotono no ani Awai channel phai manjak khe chini takhuk Khonendra Debbarma no ang kha kaham yapharo. Tamni hinkhe chwng je oro Khakwtal Club ni tei Goria ter khaimani kaham dodom khai khainani bagwi chwng uddog naini chini sub committee chongjak tongo sat jona. O sat jona no siddhanto mote bini onusarno samung khaijak kha Goria ter. Hinkhe ang o Khakwtal Club ni kwcham president, ang 10 bosor president pod chalok thangkha. Tabuk next chini secretary president tabuk chwng chongwi rikha, borok kaham khe samung khaina bai uddog naharjakno. Hingke chwng bo je mantwi agi khai phaikha. Hingke chwng protik bosorno o Khakwtal Club o chwng Goria ter khlaio, tei Goria nasrok naharwi mwsarijago. Tai chwng Rajya Sarkar thani chwng application rijak tongo Tribal Welfare Minister ni oro, tei chini TTADC Khumulwngo chini ADC bo chwng chini Chief Executive ni oro rijak tongo, CM ni oro, abo chwng manani kha khaio Goria ni side ro, hingke chwng agi amtwino tribal welfare ri chwng mano, kono bosoro 5000, 10,000 hai khe mano agi chwng khai phaio. Hingke chwng jotono elakar basi char pasta para twi chwng kaisa club songchakha, o chini oro Gonia Sadhu para o jotono sohojogita tongo. Hingke jotoni motamot chwng sohojogita mani chwng o Khakwtal Club o Goria ter khai mano. Aboni bagwi ang belai kheno chini o elakani lukurokno chini tabukni je secretary president, executive body rok ang kha kaham ma janogo. Hingke a bagwino tini o je phai manjak phainai okra, chakra, chwrai, khwnai jotono ani khapangni hamjakmung tei chibai yapri jotono ang jotono koijao. Hingke chwng phainai bisio teibo kaham khe khaina bagwi uddog naharwi jotono yapri barani hwnwi ang kha khaio. Hingke yang somoi bo jora kom hwnma hai tei tamle koi ekta kok saino aswk kok saino ang orono mwthang. Paithago sarigo norokni je o Goria obo koita o yakarjaknai yakhaba khibijaknai? Chwng sarini 7ta ni somoio sanjwk jorao chwng Goria khibinai chini o Marini sora o, oro chwng hohom dodom khai nasong songkhai thangwi no chwng o Goria wasung twlangwi khibinai, oro chwng chini ochai toktwi rok bokhogwi, gomphai toktwi rok bokhogwi, yakhung rok sulwi toktwi rok bokhogwi khibi kabnai, ayang khai chwng chini club nogo habwi sema tema swnglainai, Goria khibimani uddesho twiwi nai, hingke chwng oro chalaina nwnglaina hinwi bo kisa aji jugulaijakha. Thok thwiyo chwng mai thwiyo chalainai joto je oro kutung. Hambai. Aswkno. Chini Khakwtal Club o hamjagwi ang chini Khakwtal Club ni bagwi ochai wngkha. O jaga ang bo barwa wngwi phaikha. Tei o unnoti wngthu. Chini Khakwtal Club ni sopoitu. Chini Khakwtal Club ni. Tini tei norok oro tok tharkha. Tok tharkha. Hingke tok tharmani bisingtwi sema bo naikha. Norokni sema rok bahai nukjak tini norokni Khakwtal Club ni bisingtwi je o Goria ter palaimani bi. Do sema to dok kaham no. Sema kaham no nukjakha. Nukjakha.